Hello hojpanar selok, pattur turu gojangor aroggo nuo video-t. Ecche video-t review gorongor S Production nange YouTube channel-tun release oye Monan Bana Tore Sai music video bo. Tumi jara music video bo seyo, tumi hobor po ibe bili sotto ghotona ugure. Music video bo review gotte solat lyrics explain, story nine hiju hoda, ar toma idu hiju proshno thoi jem. Aja gorong goda music video bo loge somar diba. Te salen jukkolo In Chakma presents the explanation of Monan Bana Tore Sai. Loge agong mui Nikolai. Hojpanar selok, ei music video bo ebo song se no thele description-ot link diya gese, se ecchogoi. Se somare tara channel-o subscribe guri support dibaro hujuli gorongor. De salen sei lyrics hejan oye. Ganno likki ar sur di Dangu Somor Chakma, geye olakke Dangu Somor Chakma ar Dangubi Julipru Marma, mul obhinoyot agonde Moloi ar Tip Tip Chakma. Monan huyede hoj piyete bana tore, sobon dekkonge tore ninei ei jinghani sajebar. Ebeni mo hai, monan do tore sai, monan bana tore sai. Gidor poille ontorabor hodani uju uju. Ekko langi ta ajagan bangi hotte, te ekjonore hoj peye, tare nine jinghani sajebar sobon dekki. Halik puron oboni ta sobonan, ta hojpanar languni hi ta mono aja puri dibogini. Ebar poille ontorabo sei, gidor complex start oi e perabottun duri. Ami duri loi langiye ta aujo langunir hojpana peye. Ek somoyot tara dega obar hoda oi. Halik langiye hiju dengbo loge maramari gurile se hodani languni babo idu jai. Senotte languni babe tarar somporkoan bangi de. Ta bappoi nayikabor mobile-an hari loi, tare gorottun hono hitte jebar mana gore. Indi okto mujim langi langunire bacche thai, jeredi okto hore gele langunire call di sai. Languni noyo eje, phone-ano bondo pai. Te se monot dugi, monot bojong sinde loinei sudumu guri gai gai sittun jaigoi. Te gai, "Dega obar elo tolloi mor, dega no goroj tui. Ole hi por?" At the same time, languniyo gai, "Dega obar elo molloi tor, dega oi no parong, agong mui tor." Tar mane, langir je mon bangi jana, monot duk gorana, siyan languni buji pare. Sene te hoi, "Dega oi no parong, agong mui tor." Lange langunir ei je hojpabir ei oktogan hintu bari murmujje. Ekka tal betal ole lange langunir hojpanar soj agajot hala meg sakbo degi. Jiyan ami music video bot degi, tara bari tensionot than, jerendi bejarabo languni gorot dega gorat jeineiyo sudumu guri pherot ei paigoi. Se ogomane duge ek buk abile ninei firi ejegoi. Ta por milebore ta ikko somajje dagi anegoi. Milebo tar langere phone-e contact guribar sai, halik unknown number biline mone oi sene te receive no gore. Obosta buji milebo SMS gore. Ebar ase di lombor ontorabor hodani. Languni loi dega guribatte jeneo jokke dega guri no pare, se monot duge firi ejanagan homba dugor, homba hotashar, se jinissan languniyo feel guri pare. Sene te gai, "Pele jolloi jokke tui more, mo poranan sekke hikken gore." Morotto jen ta langunir hodani suni pere dokken guri gai, "Pele jangolloi jokke mui tore, mo poranan sekke duge more." Milebo aro gai, "O poranye, pele no jej more gai, mo monano tore sai." Morotto gai, "O porani, pele no jem tore gai, mo monano tore sai." Hojpanar siyelok, gidor hodani sunine hoito tumi buji paror, ei porjaye ene tarar obosta hidokken besun juge puri jeye. Tara bana lagot pabe obar aja noi, umorbo papi obar ajao gojjong gajo telor serago dokken jolong jolong morong morong oi utte. Languni jen langere pebatte pagolo dokken, sedokken langeo. Enire hoide ai hojpana. Gidor hodanit iyanit climax, iyanit ultimate romantikotar um um ros dorsokkune amol dinei enjoy goron. Hojpanar siyelok, mo channelot nuo ole hamakkai subscribe guri dagedi bell icon-o agede sibe bajei dijeyo. Jen nuo video ele poille toma sidu notification lumegoi. Hojpanar siyelok, ebar toma idu hoyekkan pijor mui thoi gelung, parile comment guri janeyo. Ja hok, ek nombor pijoran olode nayok nayikagune phone hoda hobar sujog thanar poreyo hitte tara chatting goron. Di nombor pijor, morotte je maramari gocche se hodan hoide hoide sibe honna. Tin nombor pijor, milebor phonan hari lode solat ta ma hitte sogo leje leje se roye. Ser nombor pijor, edok bilon bana SMS guri hoda hoda. Milebo phonan jokke areye, sekke te hitte morotto call dilo. Pach nombor pijor, milebo sogo pani nei guri hitte bana sokkun puji puji thai. Soi nombor pijor, a sej pijor olode milebo agajo hitte se se, hitte dabader, ta nayokke do ta mujunge mujunge adi jar. Te hojpanar siyelok, hoda hode hode tumi di lumi lungi. Mul music video bo a mor ei explanation video bo tomar hidokke lage hamakkai comment guri janiyo se. Gom lagile like dibatte puri no phuliyo. Te salen dega obo nuo hono ekko video-t, se doge bekkune gom thakko, bekkunor baledi tobona gurinei iyot thum gurilung. Bekkunore ju ju.